Assalamualaikum om tante, brosis, kali ini ulun dari Muresta Fish Channel, mencoba mereview salah satu ikan peliharaan ulun, yaitu ikan kerandang. Ikan cantik satu ini merupakan ikan yang menurut ulun dapat dan aman untuk dijadikan tankmate. Karena perilaku dan temperamennya yang tidak segalak sepupunya yaitu ikan toman. Adapun alasan ulun memilih ikan jenis channa yang satu ini adalah karena warnanya yang menurut ulun paling bagus di antara channa lokal lain. Dengan warna dasar keemasan dan hijau kebiruan, ditambah marking hitam berles oranye membuat ikan ini semakin mantap untuk dipandang. Ikan kerandang ulun ini, ulun beli di pasar dengan harga 50.000 per kilo, dapat dua ekor ikan, yang artinya berat satunya setengah kilo. Namun sayang, karena ikan kerandang yang ulun beli ini merupakan ikan hasil dari budidaya keramba, dan terbiasa dengan makan pelet. Agar mau makan umpan hidup seperti jangkrik atau kodok, maka ulun puasakan selama 1 minggu penuh. Dan dalam video kali ini ulun beri dengan ikan gapi liar atau ikan cere, dan hasilnya langsung disambar. Sebelum melanjutkan menonton video ulun ini, sekiranya klik tombol subscribe, agar ulun semakin semangat dalam mengembangkan channel ini, yang bertujuan mengenalkan dunia perikanan di Kalsel, khususnya di Banjarmasin. Kerandang atau serandang dengan nama ilmiah Channa pleurophthalma adalah sejenis ikan air tawar anggota suku Channidae kerabat gabus. Ikan buas ini menyebar terbatas di Kalimantan dan Sumatera. Ada pula yang menyebutnya toman bunga atau selendang mayang. Dalam bahasa Inggris disebut ocellated snakehead, merujuk pada pola bulatan-bulatan serupa mata di sisi badannya. Oke, masuk ke teknis pemeliharaan. Ukuran minimum akuarium kalau bisa 1 meter, karena ukuran ikan ini bisa 40 sampai 50 sentimeter. Setup recommend, pastikan area renang cukup luas karena jenis ini merupakan perenang aktif. Sebagai tempat sembunyi bisa pakai kayu atau batu. Biar lebih natural bisa ditambahkan tanaman air, kalau ulun memakai tanaman tiruan saja. Jangan dikasih arus kencang, karena ikan ini di alamnya berada di perairan yang tenang. Misalkan sebagai contoh, setup tank ulun ini mencoba membuat biotope habitat sungai di Kalimantan, atau bisa juga pian setting sungai berair hitam. Mari kita membahas pH air, kalau bisa 7 ke bawah. Soal pH air ini juga kadang bisa bikin ikan stres, apalagi saat pertama masuk akuarium. Kalau tiba-tiba ikan masuk ke air yang pH-nya lebih tinggi, bisa stres dan mungkin mati saat itu juga. Saya sangat sarankan buat masukkan daun ketapang kering di awal, atau bahkan seterusnya. Daun ketapang ini ternyata selain punya kandungan antibiotik alami buat ikan, juga bisa menurunkan pH dan bikin ikan feel home. Kalau kurang suka akuarium warna butek karena daun ketapang, ulun saranin daun ketapangnya direndam dulu 2 sampai 3 hari sampai tenggelam, baru dimasukkan ke tank. Ganti dengan daun ketapang baru sebelum daun yang lama hancur. Setelah ikan mulai aktif, baru bertahap ganti air sampai air bening.